idol. Naligo tayo ngayon. Kasi mainit. Maliligo. Nanay, masugba. Mag-ihaw muna kami ng waito. Init ngayon ang ano, panahon. Mangain muna kami bago kami maligo. Salamat ako sa Ang ganda ng view, mga idol. Shout out sa lahat ng nag-comment. Buogan na. Ako. Ngada, ay, ngada. Ito, ay, dida. Ano, himuan? Nam, nam. Ay, suka. Dida, magsawsaw ako. Hinawak, hinawak kita, Nay. Na. Na, na, ito matuway. Masabaw. Ma. Ano na? Toy. Minsan sanaya, mintagaan na, kinhulog pa. Siya, di pa nakaon. Pwede naman na ito niyan. Tangkaraha, kuan, kuan, bagas ang kuan. Butngan ko ita, ano, tambok. Kapait sa di man, nadulaw. Tambok iton. Ma. Noy. Muko na. Ginhatag na sa amon. Waray baso. lalaki kay ginbinidyohan. Na may barok, may barok. Kuan, tumungtong sa may lamisa. May dara-dara na pagkaon. Kuan, marasa an Coke. Pagkaon. Coke, an bahal ba? Marasa, marasa an Coke. Ihalo. Oo. Kasi nga ito dito magkuan na akon manghod. Patero ka dida kay. Pero nga sir napalit. Oh, ini imo imnon? Tungo sa matitirin baso, ayaw, adi kay sa tubig, adi. Payag yung sanggutan. Bahali na pagpalit nira, kuan, warin san, kuan. Kadugman ko ba, gamay la. 250. Ang bali niya? Tama na itong itagay niya rin sa balay. 250 sa tanggalon? Mahal an bahali na kay kuan. Pinainom ka. Uy, ang Pinainom ka, painom, padi. Yan, kay hubog na. Kay di na gad itong gihapon, parehas la iton. Mahal. Waray na akan to. Siring ko ngani, diri makaupod pag-Calvary. Ala 1 kami, ala 1 kami nagbaktas. Diri man natamis. Gab-i, ha? Ala 1 sa gab-i. Pero may ano mga tao, basta gulpi na lang ang tao. Ay, pagtamake. Gulpi na lang katapos, surot na. Wala pa gasolina. Tao pa dito. Ay, ngadto na kami ngadto. Ang wala ka man ngadto, wala ka makakadto. Ligo na kami, mga idol. Mga idol, naligo na kami, mga idol. Mga idol, naligo na. Nakita ko ang bubot ni Isoy. Ito po, guys, naligo kami. Hala ka daw. Hala ka daw. Ay, waray pa kami. Noy, kalambor, masabyan na to cellphone. Ayaw kay magkuan. Sige, layo ba to? Ta. Gardo Versoso. Noy, pag-isawa. Yup. Diyan ito ba? May namak to ba? Ay, tama pa ito. Ay, doro. Yup, ang dami ka naman nagdipan. Ay, waray la. Oh, bangin may-ada ka mga pa-shout out. Eh, shout out sa akon idol. Idol na si Makmak. Mainom ak pa. Pa, mainom ak. Di kami adi sa kuan. Ay. Disyerto. Mainom ako. Tako, lera, eh. Palupay na siya. Kay an halanon pati ha babaw, basta mamoy pareho. Pwede na gawin. Gamay. Taga si Terry. Ako. Shout out. Shout out kan Gwen, sige nang bugsay-bugsay. Magbangkay na si Gwen. Alam na nga nito, oh. Kita na ba kita? Nangaro na siya bulig kanina. Soy! Ang bugsay la niya, Soy! Pahurma! Okay, halarom na nga di, oh. Aslom na mataba nga ma. Aslom na mataba nga. Kuya Iloy! Hurma sa Isog na kay gini. Di ba sabi sa balon? Pero ba, isog na kay gini siya, ma. Tara. Tara. Ikaw ka! Tara, ikaw, babo. Ikaw ka saging, tara. Malausa ka. Ay, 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 ay. Diri, buwas na lang, kuan eh. Malausa ka. Sakto man lang ito, isang buwas pa rin may kuan. nag-aagaw na. Tapos, ano, buti pa rin si Seti. Mapdas gud, agi. Mapdas gud, waray mata. Uy, ang lechon na nasa iba. Uy, ang lechon, di lang yan. Diyan nga diyan, alimango. Lechon de leche. Day! Day! Alimango ko, ay, display ko na. Usa na lang, usa. Usa na lang. Kanina ka daw. Ubos na to sa akin. Sakit. Di na lang kami alimango. Kain po tayo, alimango. Isang piraso na lang, kinain na ni Tisoy. Naubos na. Shout out kay Tisoy Nagsabadan. Ah, magpaalam na kami sa vlog. Ay, magpaalam na kami sa vlog. Ay, manguli na kita. Eh, manguli na kami. Babay na. Kagubatan. Guys, kain saging. Magbabay na ngani, makain pa saging. Bye-bye, guys. Subscribe mo na lang ako sa YouTube channel. TV. No.